Ramirent esitleb Premium liiga kuu ilusaim värav. Vaatame, see Vassiljevsis teeb, nüüd kus läheb löögile otse, tundub, et läheb otse löögile. Mis see oli? See oli mingi 30 pealt. Jah, ma ei jõudnud reageerida, et see nagu... Taas veel pall sinna penaltipunkti juurde. Nüüd tuleb kaugelt löök ja tuleb pomlöök ja tuleb 1-0 Levadiale. 1-0 Levadiale 11. Minutil ja kas see oli Maksimil? Natukene varem ja... Sõitsime siin operaator. Vaatame selle oluga. Oi! Ja sellest olukorrast isegi Jeri Omenko siin teeb lihtsalt itsitab ja... Ja naerab, et kuidas see nüüd võimalik oli. Oja üheksas värav Ukraina. Uche, mees, kes võib jõuga lüüa. Lööb ikkagi Beglarashvili ja lööb ära selle. 3-1. 66. Minutil Zakaria Beglarashvili ei jäta ka ikkagi oma tegemata. Premium liiga suurim värava kütseb ühe veel juurde. Jah, et kui kaugelt tuli lööke jälle pihtsin. Ja keskelt! See oli veel kaunis ka kõigele lisaks. Jah, et tundus, kas ta ei võinud seda käega võtta, aga ju siis võttis selle palli.